Oras madihita salutna dihamu akadamang dainang haagi iboto pinaribot nuaeng neng masuk mahita tu parmingguan di Botarion di minggu naparjolo dung Epipanias tanggal 10 Januari. Ada orang so masuk kita tamado taparade rohado pikirata martang yang nahom mahita sangobas. Sebelum kita memulai ibadah, sebelum memuji Tuhan, perlu kami informasikan bahwasanya ibadah hari ini pukul 15.30 berbahasa Batak, dan ini sesuai dengan rapat huria yang telah dilaksanakan di HKBP Yogyakarta tanggal 9 Desember 2025 yang lalu, dan setiap ibadah sesi ketiga pukul 15.30 setiap minggunya akan berbahasa Batak terus. Ini adalah untuk melatih adik-adik kami, terutama Naposo Bulung, supaya semakin cerdas, semakin pintar untuk berbahasa Batak. Demikian informasi yang bisa kami sampaikan. Tuhan memberkati kita. Masuk mahita, tu acara ibadata, parede mahita sian buku ede nomor 74. Namaste.
hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumapalangit dohot anoon, amen de bata do hapurusota, dohot hagugota, panggurupis itu tu di hagugotan, akka na mangonai tu hita, di bahedi, dang mabiar hita, nang pe balik tanoon, jala lalo-lalo kaduluk laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata ama namarasi roha, hudok kami moliate tu hosian nasa rohanami, ala di joho hamisian haholomon tu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim nabadei mahami, asalam gadda hapersion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat tami rap dohot akan aporsia di guarmu tuhanguluan nasora sudah, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik palimahon rodi pasapuluhon songonon ma hatana patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jalaleling mangulu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik paonopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu na manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu songonima saat narap mahita martangiang mangidogogo laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tu batik mi amen.
Tapauduk jala tapasere marohata diadopan ni debata martangiang mangido hasisan di dosata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungu dohami di jolom mertangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asi niroham na godang ido sai asi maroham bida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna sai sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahon nami Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin tabigema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Satokindo hutadikon ho alai papungupungoku maho muse marhide-hide akka asi ni roha godang. Tagan di parmiar ni muruku huta bunihon boiku satokin maradopon ho. Alai marhite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho ninna Jahoba si palua ho asangapon ma di debata na digijang. Amin. Udol mang. Atani debata turpuk epistel di hari Minggon di mana diana sian ulaun ni apostel bidu 10 mamuka sian ayat 34 rodi ayat 40 tolu tajahama marsikat sorin humulai hamisian ayat 34 songonom mahatana
dungi makuling ma si Petrus ninama nunga takas dapat rohaku naso si ida bohi debata ditongos ibana do hatana tu aka anak Israel laho mamaritahon dame marhidesian Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhutna ima taringotu Yesus nasian Nazaret na miniahan ni debata marhiti-hiti to di porbadia dohot hagogoon na mardalani do ibana mabahen na denggan jala pahisarhon sude akan na pinatuduk ni sibolis ay didongani debatado ibana pahehe debatado ibana di ari patuluhon di lehon do ibana tu hapataron jala didokon do hami majamitahon do makatidakon tunatorop pabuwa ibana doi nati dodo ni debata hian gabe panguhum di aka namangulu rodi aka namate songonima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sianto di porbadia adorang so habubuan ido tuhatta natumaon na bernit di pangumuman di silatus namate terbajal do ibana di hao pinar silang natua tubano turu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lah hundul tu siamun ni bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamelak sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au prosea di tondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia do de sesani dosa do dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate do dia ngeluan nasora sudah amin udol mam
Salam. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Adorang sujinahahon odolan ni tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion. Atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo mahu pasat hami hata horas-horas, tuhita saluhutna, doho tu akadongan naod do perap marsaur di permingguon di HKBP Yogyakarta sadarion. Upasahat hami ma tabi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Uduk tisi tabi kema odolon ni tikting ni huriatta sadarion. Jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi tikting naong dipasahat di ganup WA grup wilayah manang kategorial. Goar ni Minggu na parjolo dung Epipanias, topik Jehovah manogu tangammu. Tikting namaragam di parminggota di bagasan Botarion. Parjamita di pasahat amang pendeta Abner B. Panjaitan, parageda amang situa Marpaung, partikting haret taon kolektan, dohot parhobas akan asing boy mata bereng di layar LCD. Na parjolo pilihan bulanan keluarga dohot tok-tok ripe pembangunan. Hobar tu haputusan rapot hurian naong dipatupa na di hari Selasa tanggal sia Desember 2025 nasalpu ala 40% dope na pasahaton pilihan bulanan dohot tok-tok ripe di keluarga di tahun 2024 dohot 2025. Sementara ono pulunai dang dope pasahaton alanii lahu majakon na ono pulunai asa ukap pasahaton kewajibanna disepakati huriatta ma pilihan bulanan keluarga doho tok ripe pembangunan minimal 30.000 ganup bulan. Dia karuas ni huria nong pasahaton na sailawan kewajibanna dohot nominalna dang dengan be molo moro. Dibaheni huriat tepe pasahaton minimal mahimba wat 30.000 asa ukap dohot rohani na ono 10% nai laho pasahaton kewajibanna tu huriatta. Na paduahon pilihan Natal keluarga dohot pilihan persirangan ni tahun 2025. Dipangido huriatta ma tu sude saluhut ruas asa pasahaton pilihan Natal keluarga dohot pilihan persirangan ni tahun 2025. Na patuluhon mga pulis ya Korea nunga dipatupa huriatta pangapulion tu keluarga inang we pardede inang sintua haburu pasaribu imanake dipukul 12. Napapaton situa pensiun sian parhaladon. Domutu aturan ni huria mamuka hari Jumat tanggal 2 Januari 2026 nasalpu masohot ma inang sintua Risma Aborusi Majuntak sianulaon parhaladon manang pensiun. Ala naunggo umur nasida ono 15 tahun. Mulai gudang ma di pasahat huria di pakubasion na nasa lilingon. Saya toktong di pergugui tu hatta madalani ari nanaing ro. Patupon ni huriatta do paporhaton pensiun tu nasida manang mandok moliate jala hobar tu pangiduan ni keluarga di patupa mait hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 nanaing ro. Palimahon undangan persekutuan doa okumene PDO Hanna. Di hari Senin tanggal 12 Januari 2026 di Panti Wirda Hanna
Suko Karsan, Yogyakarta, Borhaddo Seksi Parupuan Marhite Perwakilan Punguan Priskila Madohoti Ulaoni. Paunopon sumbangan garasi Pastori. Alanong sipul pembangunan garasi songon naong makamolatehon pasu-pasu ni Tuhatta di Nasida di tanggal 7 Januari 2026 di pasahat tu keluarga hamalateon ni Rohatta siak kuria tu keluarga Insinyur R. Hutahayan Inang Boru Pasaribu. Hobartu na haporluan na di pasu-pasu hatta manasida tujuluan niarion. Papituhon Kris Bank BNI Dohot BRI Gereja HKBP Yogyakarta. Kris BNI marhaporluan mai tu Dr. Ripe Dohot sumbangan pembangunan. Kris BRI marhaporluan tugugu tahunan manang pilihan bulanan hamalateon Dohot sumbangan. Napawaluhon panitia pembangunan. Pasiahon laporan kegiatan pengadaan sound system. Masayarop do peroha mangido panguripion asaboi lam sikop paturehon di sumsimteta. Pasapuluhon mangalului pangajari tu guru sekolah minggu, dohot tu bajar-bajar manak sekolah minggu, multimedia, song leader, tim musik, dohot operator sound. Pinangido maturuas nangukap rohana laho mangurupi pakobasion di huriata, laho parsidohot mangaleho dirina, laho pauliulihon akan narikot, hobar tu taletat tabe, asa mandaptar ma tu situa manang tu sekretariat ni huriata. Pasapulsadahon pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun matu ruas. Namangulopon Ari Hatutubu dohot hot ripe ima na di tanggal 4 dohot di tanggal 10 sada saha tu tanggal 17 Januari 2020 nomon. Hata ni debat tu na marulang tahun ima. Saya tangihon ale anaha jalajakon ma akahataki asatabadiho akataon ningolum. Poda 4 ayat 10. 12 ruas namar sahid di rumah sakit doho nagale dope pamatanga di bagas nabi. Tatangnya ko maaka dongata namar sahid na di rumah sakit suang songoni nang di bagas nabi ganup. Saya tibuma malum jalhi pas di pergugui doho di pasu-pasu tuhata. Pasapuluh tuluhon bunga nilanggatan. Bunga langgatan di parmingguan sadarion ima sian keluarga nyonya simbolon Boris Sigiro manang simpatisan mauliate ma di Nasida. 14 ayat Bibel si jahon di mingguan manang di bagasan sa mingguan. Pasapelimahon parhepengon ni huriata mulai tanggal 2 sahatu tanggal 8 Januari 2026 boy mata jaha di papan pengumuman. Songonima tikting ni huriata di bagasan sadarion Tuhan nama maso-maso. Amin. Sian buku ede nomor 750 walu.
Kami di debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangarajaya hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amu amanami nanami haha anggi pinaribot. Barita nauli di minggu na parjulu. Dung Epipanyas 10 Januari 2026 tersurat di buku Yesaya biddu 42. Yesaya biddu 42 ayat sada sahatu ayat sia ujahama tutonga-tongata omma didok hatana panurirangon taringot tu naposoni debata idama naposoki nahutugu nahupiliti hasudungan ni rohaku nunga hu apeho todikku tu ibana taria sonon nama uhum tu akka bangso parbigu dang juju ibana manang pangyaronna suarana jala dang patu bege hononna suarana dialaman arung naung marosaki dang laos ponggol hononna jala subuh na marnehet neheti dang laos itopanna obar tu hasitongan tariasononna uhum dang ululu jaibana manang madate paima dipahot uhum ditanoon jala akka pulu-pulu makkalungutton patikna songonodo hatani debata jahuba sito palangit dohot na paher bakosa napajagar tanoon rudi akka suasuanan na mangalehon hosa tubangsona na maringan tubangso na maringanan di atasna dohot toddi tuakka na merdalani disi au jahuba na majuho marhidi-hidi hatigoran jala au manugu tangammu sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahen panodang diaka parbigu mamuha akamata ni halak nama pitung parwarhon sian hurungan halak natarhurung sian bagas hurungan halak namaringanan di hahulumun audu jahuba imaguarhu jaladang lehonokku hasangapokku tuna asing manang hamulioku tuakka gana-ganaan panurirangon akasian narobi idama nungaro jala akka nabura au dopa buahon tagan somartubur dope nunga hupatu bege hon tuhamu ido ianggo hatana amu amanami nanami haha anggi pinaribot topik minggu kita madok tuhita di bagasan minggu sadarion di minggu hapat patar jahoba manugu tanganmu mulu di bahasa Indonesia di dok Allah menyatakan keselamatanmu jahoba manugu tanganmu damang dainang haanggi pinaribot mulu di dok jahoba manugu Allah yang menyatakan mulu nunga madok kape debata mulu nunga di pasaha debata tahina sakapna dang boy adong huaso manang abbat-abbat
nama ngorai, nama ngotapi, taringot tu sakap ni Tuhani. Kalau kita boleh berbicara Bapak Ibu Saudara terkasih, kalau Tuhan menyatakan, Allah menyatakan keselamatanmu, tidak ada kuasa apapun yang bisa menghalangi. Dangadong gugu ni manang AHP nabui mengabati panugun ni di mata. Mula dong ede ni halak Batak medok songonon sigaret bigui. Sudi dilului akka ubat sien wel huta. Asa malum sahik ni sahalak. Apa yang hari rokon ujungnya hodo sahitu ninna, hodo inang sahitu, hodo itu napa melupunau. Itu artinya Bapak Ibu Saudara terkasih, bagaimana gambaran ketika ada suatu penyakit, ada suatu persoalan yang mungkin bisa menghalangi karya Tuhan, tetapi ketika kita menyerahkan segala pergumulan kita, sudi utapa sahat molidok tatinggak pun sudi persoryot itu tangan di debata agar dia yang membangun kita, yang menyatakan keselamatan, yang membuat kita semakin percaya, memampukan kita untuk menjalani segala pergumulan yang mungkin bisa menghalangi kita. Nungga gudang usaha ni jolma, walaupun banyak karya orang, walaupun banyak usaha orang untuk menghalangi berkat itu, tapi ketika Allah berfirman, ketika Allah menyatakan bahwa kamu mendapatkan keselamatan itu artinya kuasa Tuhan melebihi daripada kuasa di tonga-tonga ni portibion. Bahasa kotogun di debata kita, bahasa kotogun di Tuhani tangat tamanginang. Karena kekuatan kita terbatas. Manusia itu terbatas puasanya. Manusia itu terbatas kekuatannya. Manusia itu memiliki kelemahan. Nasotuk dogogota, kita tidak mampu melepaskan kita dari segala jerat dosa, kegelapan dunia ini. Sehingga Tuhan turun mulidok di Yohanes sadai. Nunga saur behatan di mata jala marsaur di tonga-tonga di portibion. Firman Allah telah nyata di dalam Kristus itu sendiri. Roh ibana manogu hita, Tuhan itu hadir lewat firman-Nya, yaitu Mesias. Di ini taringot tu naposo ni di mata. Odo naniadupan di bangsa Israel. Kalau kita lihat dalam perjanjian lama, khususnya di Yesaya on, bangsa Israel nunga di bagasan hadangolon porsuk di aina sida karena mereka terbuang, walaupun memang itu karena perbuatan mereka, walaupun memang itu adalah tindakan mereka yang tidak lagi setia di dalam firman Allah dan setia bina sida di hadapan di bata. Mereka menyimpang dang diingot nasida akapatik ni debata nang niwarigon ni debata tu opung nasida, sehingga Allah marah murka dibain debatama Raja Nebukadnezar lahum mangaleksehon nasida. Tuhan memakai Nebukadnezar Raja Babel untuk menghukum mereka. Mereka dihukum tetapi tidak ditinggalkan. Walaupun bangsa ini dibuang, nang pe bangsa ini diuhum di hebata, alai rakka ditinggalhon. Walaupun bangsa ini sudah jauh dari hadapan Tuhan, tapi Tuhan tetap memberikan. Itu makanya dikatakan tadi di tonga-tonga tahun, ida mana posokina hutogu na hupilit hasudungan nunga huapehot todi tu ibana tariesonon nama uhum tua ka bangsa perbigu di dokna di si ima Babel di baga-baga hode bataro
disakapi di batanu menunggu bangsoi asa haruar sian paru kilon nai asa ditadda nasida agar mereka mengenal siapa sosok Allah yang mereka tinggalkan itu. Asa ditadda nasida dakya ditinggal di bata. Mereka dihukum tetapi tidak ditinggalkan. Dalam Yeremia 25 ayat 9 sampai 11 dikatakan, karena bangsa Yehuda terus tidak setia dan tidak patut, Allah membawa bangsa dari tempat jauh untuk menghukum mereka. Mereka kemudian dibuang ke Babel selama 70 tahun. Amanginang itana marpung di bagasa tikion. Boleh kita bayangkan, bodoh rata pikiri, hacido nadokian gabe sodong. Ya, nadokian gebe sodong yang dulunya dia terpandang di suatu tempat, tapi ketika suatu saat dia terpuruk acik doi odonani adupan nih bangsa Israel. Mereka yang selama ini terberkati, terlindungi, tetap menjadi bangsa pilihan, tapi ketika Tuhan sudah murka gara-gara perbuatan mereka, gebe sodong be harga diri nih nesida molido halak Batak, ya, hacit dui, ngadokian gabe sodong, nasangapian gabe marlea. Itulah keadaan dari bangsa ini. Alanido di hamu manami nanami, maheu do bangsoi, marsak mereka menderita. Mereka mengalami siksaan batin, siksaan psikis dalam hidupnya. Alanido dia manami nanami kita napung di bagasa tikion. Apa yang boleh kita lihat dalam pernyataan dari Allah? Mulai do nak jahu pada banogu hakmu tanganmu na asa gabi ingotot tamai bahwa janji Allah tidak pernah mengecewakan. Janji Tuhan tidak pernah mengecewakan. Janji Allah tidak pernah mengecewakan, dan bila kita mungkin masih merasa kecewa, mungkin merasakan kita tidak didengarkan doa-doa kita, mungkin ada yang salah dalam iman kita. Molo so ditangyo Tuhan ipe di 2025 ya katangiang muna Tuhan tahun 2025 nya boy wisuda au Tuhan tahun 2025 nya boy saya sekolahkon Tuhan tahun 2025 nasal punya boy mula kau tu buta ngamabuan ijazah tapi belum Tuhan izinkan. Tapi ingat, janji Allah tidak pernah mengecewakan. Dakia marisua kalak nama ngasahon debata tuguon nado para dion nado narumuli. Tuhan selalu mempersiapkan apa yang terbaik, apa yang terindah bagi orang-orang yang percaya. Ido nadi suarahon si Jeremi si Jesayon asa anggiat dasida mulak manadda di bata. Jangan pernah meninggalkan Tuhan. Allah adalah Allah yang setia. Allah adalah Allah yang tidak pernah mengecewakan. Tuhan kita yang tetap menyelamatkan kita, menolong kita, membangkitkan kehidupan kita di setiap kehidupan ini. Unang taripu, jangan kita bayangkan ketika suatu tempat mungkin kita saat kita kerja, ya, saat kita jabatan kita mungkin tahun kemarin begitu enak. Kalaupun ada cobaan, pergumulan, ya, yang harus kita hadapi, jangan katakan dalam hidupmu, jangan katakan dalam imanmu, pikiranmu, Tuhan itu tidak baik, Tuhan itu mengecewakan. Saya sudah rajin beribadah, saya sudah rajin berdoa, saya selalu mendengarkan firman Tuhan. Tapi bagaimana kita membayangkan sebenarnya, sesungguhnya Tuhan tidak pernah meninggalkan anak-anaknya. Tuhan tidak pernah membiarkan kita jatuh. Tuhan tidak pernah meninggalkan anak-anak Tuhan. Tapi kita belajar untuk melihat pengalaman iman daripada bangsa Israel. Ketika mereka meninggalkan Tuhan dan melakukan apa yang tidak berkenan kepada Tuhan, mereka akan dihukum, diberikan sanksi. Alanido dihita saluh nama nami nanami.
panurirangido pabotohon ti bata tu bangso Juda. Firman Tuhan mengatakan kepada kita, Yesaya hadir memberitakan pabotohon di debatai. Naing ingot sai tinggil si pareon nasida lau manangihon puda. Yesaya hadir. Yesaya manurirangi pasahaton asanggiat nasida dalam tinggil tu suara ni debata. Di patolas panurang Yesaya datu bangsoi. Nampi dili debata Jehovah do naposona isemai Mesias anak Allah hasudungan di rohanai lau pasuakon. Ya, pasuakon hahisaron nasida. Mengembalikan semangat iman mereka. Modidok pasuang, di pasuang guguna, di pasuang pos di rohana. Song niru nang si Yesayaon nang penasida terdampar, nang penasida mengadupi hapariron, parukilon, ngulu napait. Tapi Yesaya hadir. Yesaya hadir di sini untuk memberitakan itu, agar mereka tidak lagi melihat persoalan, melihat kepahitan hidupnya, tapi belajarlah mereka untuk melihat bagaimana karya Allah lewat anaknya Yesus Kristus yang menjadi Mesias. Hap idok naking naposo ni debata asa unang mitop haporson nasida iduban idok dia itului arung nama rosaki dang loas penggolhononna jala subu namar neheti dang loas itopanna hobartu hasitonga taringotanna do secerca harapan Bapak Ibu ketika kita mempercayainya, itu adalah satu kesempatan melihat karya Tuhan. Secerca harapan pun mungkin boleh memberikan kepada kita harapan yang penuh dengan kepastian ketika kita ditiki manadahi tadi hasitongan di debatai. Karena itu apa yang perlu kita yang harus kita lakukan? Kunci terpenting untuk menyambut Tuhan, mendengar suara Tuhan. Unang gumudang setabi si pareo taon, pinggol taon, manangihon suara ni portibion. Tapi kunci kita untuk selalu setia menyambut Tuhan, mendengarkan firman-Nya, mabigi hatani di bata, asalam dipargugui di bata kita. Buido Jupang uju mengadupi hamaloni ngulu nagabi hulip mernida. Kadangkala memang ketika kita terbentur dengan persoalan, ketika kita terbentur dengan pergumulan, kadang kita tidak bisa apa yang harus kita lakukan. Kita tidak paham. Tapi apa dikatakan tadi? Dengarkan suara Tuhan. Tangihon hatani dia bata. Asa unang gabi hulip agar tidak lagi pikiran kita jadi gelap. Asa unang gabi gulap rohata. Tetapi bagaimana kita menyerahkan segala kekhawatiran kita. Itu yang dikatakan dalam Mazmur 55 ayat 23. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkan orang benar itu goyah. Tidak selama-lamanya orang yang benar itu goyah. Serahkan kekhawatiranmu, pasahatma, holsoni roham, pergumulanmu yang mungkin membuat pikiran kita tidak tenang, penuh dengan ketakutan, penuh dengan kecemasan, kekhawatiran di tengah-tengah dunia ini. Boido gabi holip, kata di debata, suara ni tordini Tuhani, gabi dang tertugu hita, gabi dang taboto medaleni akan ngulu tahun, gabi adong tubuh pikirata. Sudahlah Tuhan, saya tidak kuat lagi. Sudahlah Tuhan, saya tidak mampu lagi. Sudahlah Tuhan, saya tidak bisa lagi. Kalau kita boleh membandingkan kehidupan Ayub 42 ayat 10 dan ayat 12. Bagaimana Ayub ketika dia menghadapi pergumulan, penderitaan, ia mengingat bahwa Allah sanggup memulihkan. Allah sanggup memulihkan keadaan kita bagaimanapun beratnya, bagaimanapun sulitnya hidupmu. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Tidak ada yang mustahil. Ketika kita mempercayai Tuhan yang menyatakan keselamatannya, ditogu Tuhan doau, Allah sanggup memulihkan.
di bagasan Yesus, di bagasa Tuhan tai nungga di jakok kita dang di pasobu di bata kita merdala di bagasan hahulumuni. Tuhan tidak pernah membiarkan kita berjalan sendiri, tapi Dia selalu Immanuel, Tuhan beserta kita. Immanuel, hadir Allah itu di tengah-tengah kehidupan kita. Hidup benedok dang di pasobu, tidak dibiarkan debatang nguluton marsikor manaun na porsuk songon nain yadupan di bangsa Israel, bangsa Juda na terbuangin rodo ibana manopot kita mangalehon apul-apul. Tuhan datang lewat Roh Kudus menghibur kita, menguatkan kita, memulihkan kehidupan kita ini. Asal kita datang kepada Dia, Dia melegahkan kita Bapak Ibu. Yesus hapataran ni Jehovah pasuang gugutta dohot hahisaron ni akan namar sahid akan namarsak nagale dang diloas neking didok di itopi subu namar nehe nehedi dang diponggolhon arung dang marosak alai di pahot dohita di bagasan Yesusi mulidok di Matius 10 sadai ayat 20 1 Roma hita tu ibana Roma hita tu adupan itu hani asa ibana panodang agar Dia menjadi terang dalam setiap langkah kita. Akan naung taruli sodang di debata di bagasan Kristusi. Allah memanggil kita menjadi terang di dalam gelap. Allah memanggil kita untuk memberi pengharapan di dalam keputusasaan. Kita dipanggil gabe naposo ni debata. Hijau do hita asang giat menunggu tangan ni halak na di bagasan haulumon keputus asa unang las roham ya, jangan bersuka cita kamu ketika ada temanmu yang hidup mungkin seperti telur di ujung tanduk, tapi hadirlah di sana menjadi saudara, menjadi orang yang penolong, menjadi orang yang mendoakan dia. Nunga di doktu hita dang di luas hita tinggang dang di luas kita madebu, dang di luas kita tukap madalani parngudoton, alai radido mak kita ditugu tuhatai madalani taunon. Bapak Ibu, kita sudah menjalani 2026 11 hari, masih panjang perjalanan kita. Gejengai di dalam nata, kita tidak tahu, kita tidak tahu apa yang harus kita pergumulkan 2026 ini. Tapi ketika kenyataan dari firman Allah di minggu Epifanias ini, apa patar ni debata manduk tu hita jauh memandugu hita. Jangan pernah lepas, jangan pernah biarkan hidupmu, pikiranmu, hatimu, dirimu kau andalkan, tapi biarkanlah Tuhan. Apabila mungkin kita terjatuh, apabila kita mungkin jatuh, tidak akan dibiarkan sampai tergeletak. Apabila kita mungkin terjatuh, terputus dalam keputusasaan, kita tidak akan dibiarkan sampai tergeletak, sebab tangan Yesus yang menopang kita, tangan Tuhan kita membangunkan kita, memberikan semangat dalam kehidupan kita. Atau dihita saluhu nama nami nanami akayanakon nami na di bagasan Kristus Yesus. Taingot mak debata natahapor sehay nunga lampatar be holong ni rohane nunga patar be panugun na itu hita tapangido matod din itu hani mangurupi hita. Biarkanlah Allah menyatakan keselamatannya lewat Roh Kudus agar kita tetap berjalan di dalam terangnya. Amin. Martang yang mahita Tuhan nami jala debata nami nang menunggu kami menada holong ni roham, nang menunggu kami makaposi hatam, pasu-pasu mahatami Tuhan, pahot haborsion nami, pakirimon nami, asalam huhanguduho kami oleh Tuhan, balgani holong ni rohami, dakya ditinggal hoko kami Tuhan di tonga-tonga ni pardalan dan ningulu namion, dang di luas sohami tinggang, medebu medede disuruh hodotod demi asai ale Tuhan mengurupi kami laho memulus hamauloni Tuhan nami jala di bata nami loas mah hatami Tuhan nama dongani gabe sodang di kami
Jala loas sami Tuhan pakkeommu gabi panodang di tonga-tonga ni portibio dia kadungan nami na mungkin nguluna di bagasan paruh kilon arsak akka hapayeton ninggulu na boy mabain daun nasida pakilalahon thosian nasida Tuhan paborhat mahami asa boy concok kami asa boy hami pasahaton hatami gabi apul-apul di ngoduna Tuhan nami jala di bata nami nang di tahun 2020 nomope gajang ngai dalas di dalanan nami ali Tuhan sai urupi hami papos roha nami Tuhan hodo nama nugu hami madalanion jala nunga di luas roha hami amudis tahun 2025 di sarioko di urupi ho hami Tuhan mulu sapala di haholongi ho hami li Tuhan paluas mahami nang merdalan di 2020 nomon di bagasan pos ni roha tau parasin roha mau di ngulu nami tau parasin roha mau nali Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nami di na tua-tua nami di tonga-tonga dia keperkuliahan nami nang di tonga-tonga ni perkerjaan nami ali Tuhan asa gok dami ulup-ulup pami lau madalani tahun 2020 nomon oma jonjong di jolo nami ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan siokop jala si pangulu hami tangi homa tangi yang namion amin. Marede hita sian bukwede nomor 772 Uhud Mahita Papua Pelian.
Tatang yakun ma pilihat wado pani di bata martang yak kita ali di bata mana mina di bono gijang odo haroroan ni saluhu sileleho nadinggan doh na sauli basa na mauli utus upasa tamima sian na dilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo megabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasa kami pilihanon pati bulun harajom di tonga-tongani huriam do di portibion buhay marohana marhiti-hiti todim salam tadahami gudang ni silaw lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan de bata ama niaka hatiuron haroroan niaka dengan basa na mauliutus mauliate ma rohanami tuho ala di papatar hodo holong dot asin roham marhidesian pangalehonom mudiana mutuhan nami Yesus Kristus gabe jolma homoko pami widahami sian gudang ni holong ni roham dang na hasuhatan bidang na doho gajang na dang na terdudu bagasna jala dang na tardungdung tibona ope pujon nami maho ala di pabisar ho barita nauli tuhami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya si maroham sodangi mahami leo mato dimpatiurhon rohanami asa torang widahami habel gaummu dohot panodang nasian hoi selehom madihami tuanakmu bain upa ni halu jommu Halo jonna ala natinaon na hangaluton humoko pami asa masohot kami mangulahod dosa asa burjuja la daulat kami marroha pabuwa mauliate ni rohanami saya sungguli mahuriam asa ulu mangalihot rohana dohot arta nabi bahen silua tuanakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papatar mabarita nauli tu halak sibilibigu dohot parugamo na asing asa marrongoman na sida Roma dapoton panodang naung bisari selehon hiras ni roha tu akka parbarita nauli asa hatop rarat barita nauli tuganup huta na ditanoon selehon hapistaran sian hotu akka panggonggomi doho tu akka raja tu akka suruan na pinabangkit na asa doho na sidapati urhod dalan ni barita nauli say pauduk marohanami asa raphami mangului paretan yanakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin nalia manami dan ibanu gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harajaonmu sai saut malawani roham di banu tongosong dari banu gijang leo matu ham sadarun hanguluan siapari sisa marusanami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugutu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasadame jalo hamu ma pasu-pasu nasihat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasawar homa damena tu todim.